Bienvenidos a una nueva aventura con Copito y sus amigos. Hoy vamos a jugar. ¿Qué animal es? Escucha con atención el sonido. ¿Qué animal hace ese sonido? La vaca hace mu. Mira a Lulu. ¿Qué animales están con Lulu? Eso es. Son pollitos. ¡Uy! ¡Qué escándalo! Ese sonido lo hace el gallo, ¿verdad? ¿Qué animal hace ese sonido? ¿Vaca, caballo o gallo? ¡Claro! El gallo canta en la mañana. ¡Kikiriki! Escuchen bien. ¿Qué animal hace y trota así? Sí, es el caballo. Este animal dice cuac, cuac, cuac y le encanta nadar. ¿Sabes cuál es? El pato. ¿Escucharon eso? ¿Qué animal dice oink, oink? Perfecto. El cerdito. Lo hiciste genial. Ahora ya conoces los sonidos de todos los animales de la granja. Nos vemos en el próximo juego con Copito. Adiós, amiguitos.